dari niniak mamak kito. Urek sijule-jule nan ranteh, pucuak suriah nan mudo-mudo, di baliak awan Datuak malinteh, ambo di baliak itu pulo. Sanang talingo mandangakan, sajuak mato mamandang. Elok tak ado ka mancolo, baiak tak ado ka caceknyo, walau sagadang bijo zarah, abih maujuang rambuik salai. Diulang ko tak sarupo, ditiru ko tak saroman. Salah rintiak batuka lagi, lagi musik ka nan tiba, jawab bisa juo diadokan. Nan ka jadi jawab saponyo di ambo itu kini, diukua dalam lamari, dikanduang dalam pusako, tagak padoman inyo pulo. Lah dalam cupak dirantang, dalam galangan sujuak nan mana. Tapi samantang pun baitu, mangko Datuak ka sungai jan bamain, ka padang marantang tali, ka rimbo bakari kayu. Tapi nan dikek dengan janji, rimbo dialanyo mupakaik. Nan dialang mawatan sawo, dek kato disimpan di limbago, rundiang dilataknyo mupakaik, ka wadang tengok itu. Lah sampai ko Datuak. Dangalah. Mandanga rundiang nangko Datuak, sangaiklah sanang dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Sabab baa mangko baitu? Jikok batikek tinggi-tinggi basuo pucuak silaronyo, jikok dikali dalam-dalam basuo lah buah dengan isinyo. Sampai tiok tumbuah lai bapanah-panah, tiok batang lai puang-puang, tiok kulik ado isi, tiok lapak ado maknanyo. Sangaiklah sajuak jikok diminum, sangaik lamak jikok dimakan, bak buah rumah ditakai, bak bungo kambang talun. Bak diangkukan ko Datuak ko kini, sabalun gayuang ka disambuik, kato ka dilawan, ka dijawab. Ka lauik ka disalang jalo, ka darek direntang tali, nak nanti bana soko, mananti ambo jo panitahan, iyo kalau itu lah. Sabananyo. Ndak sacaro insya Allah ambo nanti ko Datuak. Yo, lah sampai ko Datuak. Bilang. Lah di ambo ilang nan ambo cari, Tuhan nan ambo salami, yo lah kato nan sagalo itu. Bato sakarang sini nyangko pihak kadiri angko Datuak, urang nan arif bijaksano, urang cadiak candokio. Urang nan kayo suko dimakan, tiok pintak tiok babari, tiok kandak tiok balaku. Bato sakarang kini angko di bago pintak babari, kandak balaku. Rumah gadang sambilan ruang, mangko Datuak, saranjang kudo balari. Samantaro ambo batinggang, tu pakai sudah mananti, ya. Insya Allah tu. Jadi, diberi bijak dan rezeki. Pak Arcuk, Pak Gubernur, Pak Rajo, Pak Bandar Alam Sati, Pak Bupati, sadolah. Dek mangingek ari Jumaik. Mangko Datuak, silang pangka. Lalu angku? Bakeh angku Datuak nan bakali kan? Iyolah. Ruponyo ambo antaro jo angku Datuak itu tadi, nan baumpamo aia taganang. Ilia tak tantu muaronyo, mudiak tak tantu lah ulunyo. Lambo rantang tali nan panjang, lambo serak jalo nan laweh. Kok tinggi bukik alah didaki, lurah nan dalam dituruni, rimbo nan laweh lah batampuah. Dari panjek tinggi-tinggi, basuo lah pucuak sararonyo, dikali dalam-dalam, dapek lah urek jo isinyo. Lah dapek ulek nan sagolek, lah dapek picak nan salayang. Bulek aia ka pamulo, bulek kato ka mupakat. Dipintak nan ka mambari, dikato nan ka manjawab, di ambo ka tarabiah. Bakeh angku Datuak jo sambali kambalikan. Lalukan. Sambali kambalikan bakeh angku Datuak itu kini. Sapanta bontiang jo ambalau, sadok disimpai tak baganggang. Namo nan niat ati kami, mangaruak indak sabigaruang, malintiak indak sabilagi. Sapuih-puih dek mangapa, sapasai bana dek mamiliah. Abih dayo babanta latak, paham tibo mangkok baranti. Ujuik satu pangana bunta, nyato adat ati nan tumbuah, tiok pusako ingiran. Batupak kalogo panuah, bagantang simarajo edo. Alua nan indak baputusi, baitu juo sampai kini. Tupak adalah buang kato, kato alua manuju bana, bana di lingkuang jo buatan, buatan adat jo pusako. Nyatonyo sama nan taujuak, tarang talalak ka ukuran. Bana baandai kato bila, dicoreng dari dahulu di adat pusako lamo. Basiang kito di nan tumbuah, limang tampek nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Tumbuah sarupo iko kini, takalo maso dahulunyo, samusim maso saisuak, baso di rahim mulo kanduang. Baniat ibu dengan bapak ka dapek anak duo urang. Surang anak laki-laki, kaduo anak parampuan. Tibo di anak laki-laki, duo sunat, duo paradu, ampek lah wajah dikanduangnyo. Bakato sunat nan duo, bapitah baguntiang rambuik. Bakato paradu nan duo, bakikah basunat rasul. Bakato wajah nan ampek, partamo manjadi imam, kaduo manjadi katik, katigo manjadi bilal, kaampek manjadi pangulu. Batua sakarang kini nangko. Pihak dari kito di kami lagi namo isi jamo tu sudah selek namo kini. Iyolah, dek karano bapak kito Teddy Minahasa diangkek manjadi bagala Bandaro Alam Sati, nak dirantang panjang, nak dikambang laweh. Kemudian daripado itu kapado ibu baliau, Puti Sibarayu Alam, nak dibawo sailia samudiak salabuah satapian, nak dinembon di labuah nan golong di pasa nan rami. Ka mano baitu? Bana tu. Ndak di kami atau isi jamu atau saurang samo adek. Lah bulek sagolek, lah picak salayang, artinyo parmintaan Angku Datuak itu, iyolah, kok kurang laweh tapak tangan, jo alam Minangkabau kami tampuang tu lah, kami bawa sadi samudiak salabuah satapian, alah ka jadi baitu. Eh, lah sampai tu, Mayang. Nah. Mandanga rundiangan Angku sangaiklah sajuak dalam ati, sanang dalam tubuah, bariso maruang tubuah, sapat baa mangko baitu. Tiok kandak lai babari, pintak lai balaku. Bagi nan sakarang ko kini lah di Angku timbun, dak talok jo tangan jo niru Angku tampian juo lah bitu. Sabananyo. Dak karano pintak buliah kandak balaku, kami danga bunyi bariponyo, kami pulang ka Angku lah. Yo, lah sampai Angku Datuak. Dak dek karano, lah pintak lawari kandak laku, artinyo bana, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado kito nan basamo, bahaso Bapak Jenderal Teddy Minahasa lah diberi gelar penghormatan nan bagala Tuanku Alam Sati, Tuanku Bandaro Alam Sati, dan ibu beliau itu lah diberi pulo bagala Putri Sibadayu Alam. Untuk itu, samo-samo kito bawa saidia samudiak, salabuah satapian, nak dibon di labuah nan golong, di pasa nan rami. Kok duduak dibawa samo randah, tagak dibawa samo tinggi. Alah, Datuak, kok mintak ka lah babari, kandak ka lah balaku. Ah, itu sangaik sanang ati kami, iyo bana bapituah di Angku, kok lai pantang basuni, kok indak pantang baragiah. Yakin ambo tantang itu, karano sabuang lah tapacik-i di jo aru, padang lah tapacik-i paneka, nak lah samo kito aminkan sajo ka mungko lengko. Samo-samo. MC.